Hi guys, welcome back to my channel. आज Bogum Bokang Welfare Society Itanagar Unit, Post Solung organize किया है। लोकेशन तो बढ़िया है। लोकेशन बहुत बढ़िया है। कहाँ से है? हम वहाँ से चला, कोई। कोकिला। ये मेरा है। कोकिला का भी है ये। चाइल्डहुड फ्रेंड है ये, यामाहा 350 है। इसका नाम है यामाहा 350। 350 नहीं, 100। Happy Solung. कैसा लग रहा है? बढ़िया, बोर? बोर है क्या? गरम है। Corona stress है। Corona stress गिरेगा। Corona, corona stress है। Happy Solung. Same to you. No. असली है रे। असली है ना, असली है। असली है मुको। असली है। पुराना जमाना का ही का। पुराना, हाँ? Himang kom don ne? Hi, para, Komo Parang. Komo Parang. Komo Parang, ye. Ye Komo Parang है, sir. ये रिमी है। ये क्या, मोमी मुरो है। मोमी मुरो। हाँ। ओ, केसांग है। ये क्या बोला था, पोंकुपोली क्या? नहीं, पोंकुपोली नहीं है। कुली, कुली। कुली दुमाग है, कुली दुमाग। कुली दुमाग है। ये हम लोग का आसिंग का ट्रेडिशनल ड्रेस है। Madam, bulu ke unique na donde. Sina ngoluka kesang a kesang. Oh, holo. Konying konying hai to kesang. Holo em ilik dungai, him kom ilik duna nai. Sin him ko pate diren do sin. Ma hi noya pilik duna purona pe kai kadon. Ma purona pe kadon. Sin kesang a hina. Kesang a hirum. Anabo engko, nekuboku, lendolo pegelen. Lendolo pegelen bono ne moko ina. Dende gemulana ka. Ngoda kimba dongkong. Tadremi pe ya bitala. Bulu nyanu tu. Bodum bokang. Bodum bokang. Bodum bokang. Bodum bokang tadok. Remua, remua. Aita koi ka. Ta guna ta de kotana. Rema, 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 rema. Guna kotana, kotana moko i. Ilo kamana ngolu guna kotana. अभी chief guest आने वाला है, तो इसी का इंतजार में सब। Already आ चुका है। Bogum bokang ane kena, migom daglik dung. Minister ko ai na ika. Chief guest dari dung lo. Dem het. Handshake gift. Minister migom ai tu de ngoluk bogum bokang ane salam do nana, salam ni nana. Silo kolongan. Yoki yoki lape. Takam, Joy, takam. Joy, Joy. Welcome, welcome. Ngolu hilo dumandung silo Bogum Bokang. Airudo agampe takame adum sibinam legape siloke longe ol. Demelo ngol siloke si ngoluke ingkomangkai, idokom ngol pebo anyong ko lebitung sar noluk legape. Dem upang ngol irob ye, inam legape dem irob gananape ngo kera yalumpe ngoluke abu yana ate, ngoluke ingkome ADC, Additional Deputy Commissioner, narme Kiron Lyngdoh, no ayasila lahol agom anyong ko, bulum welcome address ko bidope emla nom ngoro gudu. Irgape dolung kídar pilik bilangka pinamem. Airudo ngoluk tamen gase si kaporupe kalik dong. Delokrongem kamporu do. Kolok le nonyi. Cha, aikai. Hello. Ko Solung ibonamem ngo airupe kumrikido, delokke nolum kom airupe ane kídíngem mído. Iname, ajabunu bulu, apur tamu bulu, apene Bogum Bokang ma bopi pene kídarem kom ngo airupe kumrikidung. debito bulum. Nama me perune kom hupak ngoluke mani mendung ara ngo karung. Ara ko bulu kom late pen kune karutu. Kono melo 1 tarik 2 tarik delo to ami arap ringa engkaku. Dem araya ne tidak rune kom karung ada demareng. Hu kom party lo kom tu lamia no paraya ne rungka tu itu. Ye, Bongu Mokang ka. क्या बोलते हैं? Hilo kom mani borung. Bongu Mokang ka lo. Dere semte ane ba him ngo ane him like करो, share करो, comment कर दो। Ngo dope ido ngo dere sem gemang ansing ila hoi dapat dem nolu him ingga pengem pulik paku delongan nako basi dongku. Dem ansing ansing dere airupa agampe. Delong ngom ni nama dolong kede. Ngo Bongu Mokang omau kidarem delokke senior leader kidar him. Ngo airupe kadung, Itanagar ho nolu arope ngoluk telok 34 to Tingitong telok ba ngoluk Upper Siang district telok nolu well organized society ko pa idung. Inama him ngolu continue de kapi bompe lagidung. Ijolu dung ngolu ani hi social animal e, ngolu edilo society lo leko pai bohila, leko pai pa ege komi bohimai ding, ngolu age atar atar pai similo, ngolu genama ager kamai. Inama tani yenam hi, purti nam de, ainam de, angong ajonam, rungna boning melila dunam de, ngo age migom pila kerela, akoneng kopila itokom, society lo adjustable mana ami de, de piusal engko kamang, igum madu. Inama, opan kamang, mirem kamang, kenne kamang, kenmang kamang, takame society melila, yeko yero anyoho, melila ila adeng, de ami de successful ne ami aidung. Inama, ngo kadung noluk organization ni, ayalorung, him continue bompe lagidung, inama ngo oma kere, airupa purti pe kadung, organize, East Siang loke Upper Siang telok nai. Ngolu society lo inam legape, ikepe bohipe lagidung, tani gira ho, takame, tani gira ho, development ibola mai, idokom takame contribute pe lagi, mai si, mai gager iye, Donyi Polo kom, hiki doinge kom, doinge kom ngolum, power bilangka, tonam bilangka, omau kedem kennam bilangka, ngolu lekope bulum, lamme lokom, hiken organization iborope omau kedem kom, ainem, ingkom bilangka, asiba dem bilangka melakum dolang ngoho aku memluin nesa agampe, dohin takam. Subscriber, like, share and comment. Please. Hello, hello. Piyaj, piyaj ai. Tomato, tomato. Yes. Alu, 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 alu. Yes, lemon, lemon ai. Ai, ai. Alu, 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 bisa. Ai. Solung खाना.